Kardom Karbi Anglong arat. Bangso video along sonthom aputhak ilitum chethan nang. Aphrangsi ilitum chethan nang Odisha along abirta. Lapen det aphi ke Raghav Chadha aputhak sitame ilitum asap bo chethan nang. Lapen ke Karbi Anglong a-situation aputhak sitame mate non along trending bom, ke-viral bom, halabangso aputhak sitame ilitum chethan nang. Aphrangsi Odisha alam ilitum chethan nang sinang. Ilitum kadokave sitame chinilo, jongsi ilitum lo kecharli sitame ave, lapen ke tangka maha sitame ave pulotangte ilitum chijinso memeji. Lapen ke klem ingtungte asai sitame klemdetji. Lapen ke klem haihe asai sitame paklemdetji. Tangka ajoinelo sitame, tangka ajoine chot sitame kave onglo pulotangte ajat asai sitame klemdet. Kave onglo pulotangte ajat asai sitame klemdet titi. Lasi Odisha along isi a-district dolo, halabangso a-district amen lake Keonjhar pusi pulo, lapen ke arong lake Malipasi pu. Inut amonit dolo, Jitu Munda pu. Alangli sitame lo kecharli ave. Lapen ke kedukdet arleng, kesungdet arleng. Alangli abang bank along damlo, bank along damsi hala angjirpi bank account along atangka dochomlang. Hala sitame asap vet sitame 19,300 ne do pu. Halabangso atangka sitame alangli che-withdrawji pulo, alangli ulaiji pulo. Sitame bank asor abang kroikredetlo. Athe approve van nangji pulo. Dak nane death certificate ma, mate alangli thi-etlo pu approve van nangji pulo. Sitame hala Jitu Munda abang ke arju thekthedetlo ne kopilo ne. Alangli thi-etlo pu approve van nangji pu amat, alangli abang ke hala angjirpi kethitang chiklo jonni ne abatlo pu. Halabangso kethitang abang arpumsi phurdam plutsi bojar suding alangli nangparphang dong. 5 kilometers ne dolang pu, kilometer 5 ane dolang pu. Alangli lapusi polythene pen ne bag pen alangli nangtelom cheksi, alangli ke nangparphang dong. An khelo sitame vandetlo, bank an vandetlo alangli. Halabangso a-bank along ledet pen aphi abang ke hadak sai keklem atum, mate la bank along keklem atum abang ke manghuhaklo, kaphere sitame dolo, athe lapu-an abang ke monit si parphangtang. Thitang amonit si parphangtang. Tongsekot alanglitum sitame police aphan call lo, lapen ke police atum sitame vanglo. Lasi kadokave alam abang keklanglo. Lasi nanglitum kopilo kematha bangso aputhak? Neli jongjong kematha abang pulotangte hala Jitu Munda alangli lo kecharli avedetlo, alangli kachini avedetlo pulotangte hala bank asor sitame ingjinsosi alangliphan sitame rat nangji pulo, pidunde nangji pulo. Mate alangli arju thekthedetlo tahai mene, chini pamemedet tahailo mene. Athe hala bank asor hadak sai keklem atum sitame hala ke luvok pu amatsi kachingki kachethan sitame pangkre lang do tahaiji. Laso pusi hala thekthe amonit do bank along vanglo pulotangte alanglitum aphan abang ke thandak nangpo, paklardak nangpo, kopi asonsi kevan nangji ma pu. Non nanglitum mathatha, death certificate jongsi vanlo pulotangte chokdetji pulo, hala abang arpum abang ke phurting ai ta nangne. Non ke alangli kachinine apot tahaipo, alangli hala kethitang abang arpum ko-an chiklo hadak kepiptang aphansi phurdetsi, alangli parphangtangsi 5 kilometers ane dolang pu, alangli hadak bank an ponglo. Lasi bank asor sitame along pen along ke asap bo kematha kele le dam do, athe alanglitum sitame monit chot. Ilitum sitame experience long tahaiji. Ilitum a-family atum aphan ilitum tangka withdrawji pulotangte, ulaiji pulotangte kroikredet tahaiji. Sitame komane komane amonit vanglo pulotangte, alanglitum pen jongsi close amonit dolo pulotangte bank account an sitame alanglitum abang ke ulai pidundet titi. Halai sitame ilitum thekpon longji. Lasi non alangliphan jongsi langlo pulotangte hala abang ke bank asor sitame chokdamde chet ma. Athe alanglitum bangso Jitu Munda aphan than pamemedet ajoinesi alang sitame chininedet. Raghav Chadha aputhak ke nanglitum abang kedamtang video sitame nangthanpon-etlo. Alangli kopi athesi AAP mate Aam Aadmi Party pen alangli BJP kedunji ma ke. Alangli BJP nat kedun pen ke alangli hala Instagram dodo, Instagram along a-followers alangli kadokave pen ke 13.5 million a-followers do. Sitame BJP kedun pen abang ke 2.3 million abang ke avedetlo. Alanglitum abang ke unfollow laplo. Lapen ke lapu-an 12.2 million avelo non abang ke kedo ke. Amatsi hala Dhruv Rathee sitame kepaklangpon do, alangli short video along paklangpon do. Alangli followers sitame chonam nangsetlo pu. Athe madu sitame asap bo ke katherak doji. Athe la-an followers pen menmensi 2.3 million jongsi minus detlo pulotangte, jumheklo pulotangte therak vekji. Laso pusi alangli followers sitame kenam pu alam sitame arjupon longlo. alangli mate Dhruv Rathee paklang pon pamelo, alangli sitame inut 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 a-profile sitame check lo lapen ke halahai ke bot saidelo. Inut mesen a-leader pulo tangte monit rat atum a-trust si kenangji, aning chethethedetlo non ke rat atum abangke. Athe alangli kehai ke AAP, Aam Aadmi Party pensi alangli ke kehai. Halaso arat atum Aam Aadmi Party aphan aning kachingsamsi alangphan sitame mesen a-leader pu ning kechethe pensi alangliphan sitame pahailo. Non abangke BJP dunjuilo pulo tangte lake itivet aphansi alangli abang matha ronglo. Neli jongjong kematha abangke mo next aphan abangke alangli chemathathedet asonsi dolo. Lasi monit atum a-life abang ilitum ajat le step dengji sitame, klemji sitame, ilitum matha pamesi ajat sitame kengkam chejor nangji. Lapen ke Karbi Anglong abirta jongsi chethanlo pulo tangte ilitum therak meme meme alam sitame non klanglo. Non chot lapu kali, kedamtang sitame ilitum arjupon longbomlo. Lapen ke kadokave rat atum abangke mate kematha mesen atum abangke ingtonnon, ingtonnon, ingtonnon sitame non anta ington thekthe. Lata isi akesolo, nanglitum sitame chinilo sarpimar sarmar atum aputhak abangke. Non het jong sitame ilitum social media along viral detlo. Therak meme. Inut asarpimar oso sitame inut dolo. Konane arisomar pen alangli kadrapjuilo. Hala penan abang sitame kam pachongdat dam ahut, aphi abangke alanglitum aphan theklongloklo, nepdam cheklo, hadak pinso aphan sitame mate bangso arisomar aphan sitame, risomar ra kali dia thaipo, bangso arisomar aphan abang sitame ketheng kechoklo. Jinso meme, areng keso ahut abangke jinso thu meme. Halaso arisomar abang kachinine, kachinine ne, halan abangke chininedetlo sitame. Alangli sitame kechokche kedo athe alangli lang pame, konat arong asor ma, konat pensi kevang ma, apei apo konat ma, ahem arit koson ma, lahai lang pameme pensi alangli sitame chingkidet. Lasi kechokche ke avepin abangke jongdam un-e, hala sitame kechokche abangke dolo. Lapen ke kechokche kethenei ke arloso Nali Terangpi pu ne pine, alangli amen abangke kong-er sitame do, a-video sitame viral pik, nanglitum thekpon long-et tahai po. Sarpimar det lapu kalilo, konane asarmar sitame doji. Sarpimar atum abang lo non abangke main focus ke, athe penang an ilitum karjulong ke sarpimar kangbo, sarpimar kangbo, osomar, osomar atum aphan chetekang lap. Lasonsi ilitum karjupon longlong. Laso apotsi ilitum kachelar nangji ke kenangsot, bangso aputhak ilitum kedamtang sitame abatai batai lo keningje. Sitame kopi kosonne alanglitum abang laso ason abangke tengne un-edet. Mate laso akeso abangke non an sitame ilitum a-society along dokok. Non ke lapu banghini sitame therak memelo, lapen ke halaso apenan binong aphan sitame kepatherak asonsi mandetlo. Lapen ke arloso a-family atum aphan an sitame kepatherak asonsi mandetlo. Non langtha, nangtum a-photo thekpon longji. Bangso pinso aphan sitame nane sandal alek pai. Lapen ke arloso aphan nanglo pulotangte therak meme ilitum a-video kali, ilitum a-photo kelang an sitame ilitum therak meme. Lason kacheplang tap atum aphan kedamtang sitame paphoset, paphoset sitame dolo. Sitame ington un-e laso akeso abang. Kopi kosonne neli sitame chini un-edetlo. Sitame ahok ahak abangke jongsi inut apinso aphan penan do-etlo pulotangte, mate inut arloso aphan en-etlo pulotangte, chepachor-etlo pulotangte, hala aphansi kosonsi kachinghon thekji ma si matha-i nangpo. Hala asomar sitame do-et-etlo. Hala asomar atum aphan kosonsi kepamesenji ma, a-future kosonsi alanglitum aphan kepamesenji ma, mesen school ketoidun thekji ma, alanglitum aphan kecho kejun ape ari ahem ari kosonsi chepamesenji ma, hala kemathasi busy nangji. Non abangke halahai mathathepo. Konane konane si puthot chingkidun thudet titi. Laso pusi ilitum a-society along laso apot abangke ilitum pamir nangji. Lake bang ilitum aphan nangkethan nangkimum abangke un-edet tahaiji mene. Sitame methang, methang, methang si chematha rem nangpo. Athe non society along sitame ilitum therak rap meme. Social media along lahai paklang ke therak rap meme. Laso pusi ington nangji. Lapen ke kangsaiji atum sitame ingsaidun pame nangji. Keme abangke, keme amonit atum si ke-ong lang, la abangke 100% kehingno atum abangke komane komane si hingno chot. Sitame la komane komane kehingno ajoine si ilitum sitame arjupon longpo. Lapen ke hadak pensi akaprek kaprek atum sitame ako nangklang lethot lethot titi. Lasi un-an ke methang chere hur nang, sarpimar punon, sarmar punon, risomar punon. Ilitum matha pame nang, risomar atum sitame lang pame non, sarpimar ma, a-osomar kedotang ma, lahai kadokave lang pame le chingki chethan. Jongsi non ason lang pameme pen chingkidet pulotangte non kesung asonsi sung lethot lethotpo. Main ke ilitum bangso apirthe kedo ke ilitum a-image. Ilitum iman avirji lahai jongsi, lahai na jongsi ilitum inong kechethanglo pulotangte iman avirji. Therak meme, rat nangpangkangsar, nangketheng nangkechok. Kopi pulo, therak nangkok pulote kopilo ale kedoji ke. Punat asai keklem seme akheng lo lang, lapen ke la punat ilitum aphan seme nangketheng nangkechok, nangpatherak lata do hela. Laso apotsi un-an ke ilitum chepahai lonang. Vala ilitum chethan nang chonang, thot chetong thunang kaprek video along, tome thak me kardom.